bagusnya kan? Iya benar. Oh saya beli ya. Shopping bagnya mana Mbak? Oh ada di situ. Ya deh saya ambil. Aku pertama-tama teman-teman pengen ambil yang ini dulu ya. Oh ada yang udah di pack. Nggak mau. Bagus banget. Mau sama ini. Ini bagus. Mau. Yang tadi mau nggak ya? Mbak, yang kamen mana? Oh, iya Mbak, ada di sebelah situ. Oh, gitu. Yang kamennya bagus banget teman-teman. Ternyata bagus banget. Aku kepingin beli. Udah segini aja. Mbak, segini aja ya. Iya. Ini 500.000. Ini 300.000. Ini 400.000. Ini 500.000. Terus totalnya jadi 500.000. wow, hitungan yang sangat pintar. Kenapa? Hitungan yang sangat pintar. 500.000 jadi Coba tadi berapa? Tadi berapa itu? Yang ini 100.000. 100, terus 200.000. terus 300 jadinya terus 300.000. berapa? Berapa ini? 100.000. 300. 300.000. Terus jadi 200.000. 200, terus yang itu 100.000. 400, terus yang itu 500.000. itu 100 juga berarti. Oh, jadi semua totalnya 500. 1.000. Oke. Terima kasih Mbak Indrinya. Thanks for shopping. Thanks for shopping. Yay.